Yey, oy. Welcome back mfana wami. Ungiphathele leti mfuthi yami mfana wami. Uphethe leti nyembe temfish mfana. Yebo makho. Fumani bo. Fumani bo. Siyavuma. Yey, ungipholele ile ntuthwane le virgin. Makhosi. Wayilengisa esihlahleni wayihlinzisa kwenkomo ngabhusha. Makhosi. Ukwendile konke lokho. Fumani bo. Makhosi. Fumani bo. Makhosi. Fumani bo. Makhosi. Fumani bo. Makhosi. Uthi fumani bo uthi siyafuma mfana. Siyavuma. Fumani bo. Siyavuma. Hayi phela makhosi ndasonke ukunqamlisa lokuthwala phela mina. Kana uyashaya. Na ke mfana wami sonyalo involve angentela yona ukuthi phuphuthe la. Gogo silethela la ngumfana. Lo mfana ufuna kuba netimali. Lo mfana ufuna impumelelo. Yo. Oh ya. Uyawabona ke lamathambo njengoba abheke etulo onke lawo. Makhosi. Uyabona ukuthi yonke imfi ibheke etulo la. Yonke imfi ivulekile. Na lelicanza lelisho ukuthi leligogo lelicanza usho ukuthi sekutawutalwa impumelelo yakho mfana wakho. Njengoba tonke ke leti imfo leti setibheke etulo. Kusho ukuthi wena kwamete ube ngetulo. Ngetulo kwalo hodoba. Kube bekuthiwa tibheke phansi wena botaba la ngaphasi lo hodoba abelatu kwakho. Nyalo shothi wena metube la ngetulo kwa hodoba. Imfolo tayenda ke mfana mangitshela ukuthi ubonani la. Hayi ungabaleki mfana ungabaleki impumelelo yakho lena. Ungabaleki mfana wami into loyibona la. Inyoka makhosi. Nalona ke ngulomuntu umfolo takulethela imali lo. Ngulogogo lo takulethela imali lona mfana wami. Makhosi. Yo, imfolo takwenda yona ke nyalo. Utawuhlala la utawukhumula libhloko mfana wami uhlalela tuka lelibhokisi kancane. Athi ukukhotha lo mfana. Akukhotha la masense. Akuthi nje 1 2 3 kayi 3 hawu lapho sidabe sesiqedile ngiko lamathamba abheke etulo asho ukuthi donke le mente ngivule kube ngetulo wena kube nguwe lo bala ngetulo bese ithi ukukhotha mfana wami tukwayo komfana bese siyakhona qala ngeke ngihawukele wethonga lami hawuke ngese inkhothe sandla ngese ikhothe sandla hayi mfana kuzokuthi ube nale mali kwamete ukuthi kukhothe la masense mfana wami etukwana hlala tulo mfana khuluma ngemasenze. Yebo mfana ngithi emasenze la wena phethe emasenze akho la kukhothe lo mfana uzuthi khona kuphumelela ngathi so wente tonke letimvo letingaka bese uyayekela nyalo etulo masenze lawa akhothwa ngilenyoka lena. Yebo la masenze lawa akhothwa ngilenyoka lena masenze yebo masenze mfana kanti uyafuna kuba nemali noma cha ngiyafuna kuba nemali la but ngingamane ngishayeke ngize ngiyofa masenze inyoka emasenzeni yona lelencane itshela ukuthi nje masenze le ayiwathi nemasenze nayingaluma makhosi ngeke mina wena mfana shotha ufuna kuba nemali ngathi so wena konke ngifuna imali kodwa hayi emasenzeni inyoka hayi emasenzeni so ngingamle egcineni lesi ngile stage sekugcina wena mfana manje seyile selikhona ukuthi uvete emasenza lengela ubese yana ngijayinisa yakukhotha nje ithi 1 3 yakukhotha wena makhosi nginayo imali mina ude makhosi yena ke ekhathi uyayifuna imali makhosi